Hola chicos, hoy les voy a enseñar dos formas de activar sus segundos. Yo tengo estos, es el mismo, vean, tengo está aquí tengo Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, to myself. One, don't pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. Pushing forwards, but he keeps pulling me backwards. Nowhere to turn, nowhere to turn. No, now I'm standing back from it. I finally see the pattern. I never loved. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I do. One, don't pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. Kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. Don't pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, 22, 30. Ya va listo. Vean, amigos, estoy súper sorprendida con la crema, o sea, vean, o sea, se estira demasiado. Siento que la crema, siento que la crema va a ganar. No sé por qué, pero miren, siento que la crema va a ganar. O sea, vean el duro y vean cómo se ve. Este es el duro, vean. Les voy a enseñar, este es el duro. No se estira. Vean, no se estira. Ahora les voy a enseñar el de ahorita. Bueno, yo les voy a... Estamos viendo el partido de América versus Querétaro. A mí me encanta el América. Yo en Chile voy a los Pumas. Dame mi rectico. Vaya, esperen. Me voy a pasar tantito,
No la vean, no la vean. Ignórenla. Vean. Ay, no me equivoco. Es esto. Se los quiero enseñar, pero mis manos como que lo tapan todo. Vean cómo se estira. Bueno, ya vimos que la crema, funciona totalmente. Pongo por acá. Ah, vale, que me estoy pegando. Luego vamos a por nuestro segundo. ¿Lo quieres jugar? O sea, ¿se te pega? No sé. Bueno, pero te lo sabes quitar, ¿no? Sí. O mejor tú, miren, aquí tengo que estoy haciendo uno. Vean cómo me Para tu amiga. Es para mi amiga, en serio. Bueno, pero no sé, pero mira. Está bien. Bueno, el color está bien bonito, pero como todavía no se hace bien, entonces Súper pegajoso. Toma, se lo voy a dar. Para que lo mezcle. Vean, esto está durísimo. Le vamos a poner nuestro jaboncito. No se los quiero enseñar. Mira, lo voy a hacer así para que lo vean. ¿Ven? Es si lo está poniendo aquí, el verde no lo van a alcanzar a ver. ¿Vean? Aquí está. y aparte Se sale mucho. Yo creo que me pasé. de jabón. Entonces los vamos a lavar las manos. Bueno, espérenme aquí. Ahorita vengo. O bueno, no. Esperen. O sea, ya con eso bastan. Y miren, vean. Wow, yo creo que el ganador, yo creo que lo intenté mejor con crema, sí, pero tampoco no le pongan mucho porque se aguada mucho, yo creo. Yo decía gusta mucho y yo lo intenté. Bueno chicos, si les gustó el video de hoy, denle like, suscríbanse y compártanlo para hacer muchas más preciosuras. Bueno, nos vemos, bye.